Mwanasiasa korwa ebunge ya Kitutu Masaba, Thomson Momanyi nigo arure okoboria nigo aborire obotoereru amo nobomo koenekigwa gati y'egesaku ki'omogusii anene mono kobwatekana nigo abarai babere korwa ase orogongo rwa Gusii besokire korigia ekerogo ekenene ki'oborai bw'ense. Momanyi nigo amochirie eriogi rianegetigwe rituko ria igoro ase amatanga y'okomoenia gosira Catherine Nyamato, erio riamorengete komogiikeria omosike David Maraga aase boigo amenta korwa obosemia gochia aase abasae gotiga gotumekwa bobe nabanasiasa, naboigo nigo akwanera ekamati yarosiwa nomorai bw'ense goakana baria basiretie abamwabo chingaki chiokorobekana kw'abasae b'ekegori gia Gen Z. Thomson Momanyi, korwa econstituency ya Kitutu Masaba, ritang'ani kabisa nokoiraneria epresident yaito ya Kenya buna mbuya mono, ase eng'encho anyarete ko recognize ng'a abanto baumire gocha gocha nabwate omoroberi bwa okoba compensate. Amatuko aya aenanete 120 ntomanyete na justice neche erorekane goetera abana aba baito baumiete ba Gen Z, egere banyare konyora haki yabo, egere egere nabarobwo abaria baum baria ba banyarete koba bagosiria abamwabo barore na banyorire justice. At the same time ntaete ntebi Gen Z yaito, ng'a teba ase eng'encho ya compensation eye, banyare koba bagotumeka na ebiongozi ebi bitagete binyorwe umaarufu gochia bosio iga ase tokogenda. Babe very careful and cautious, na kobua mono, security nero yaito nero naba naba requestiri, wherever barabase ko ba baraenderere gochi go gotakwa amang'ana akwerende ya maandamano, babwati richiko buna etakeire. Chinkwana goetera abanto barenge goteba. Ng'a CJ, former CJ Maraga, na omweshimiwa oito, oyio tobwate nere twetogeretie bono iga Fred Okengo Matiang'i, yarorekanete abanto bakong'usanana, lakini bagokemea Maraga. Inche buna omwana o Gusii ngoteba buna eri inche arenge ekiorokererio ekiya, Maraga na omo na omwana o Gusii, na Matiang'i na omwana o Gusii. Ntobwate abagaaka abanene korwa Gusii na abang'ina, abwo bare ebange barangerie abana aba bonsi, kera erarorekane na ng'a ororekanire obwate chinguru. Lakini ntokora iga ase engencho y'okoorokia ense yaito buna nki kegendererete na ntwechogeti koruka. Abana ebakorangerigwa babekwe sitting room bakwanerwe buya, oyio torarore na nabwate chinguru, tomotebie na tiga tomobwate ase. Bonsi nabaya, onde taiyo ore mobe. Ntokora iga ebe na nenchera y'okobagana chikura.